Tui mo so ro doi ua ko ti bu ko pua hi wi. Wi de ple, wi de ple, le tham kha da wa, tham kha da wa. Te no ti ko sha. Li di wa te ke lui. Awe, tu ri shi te da ti she me yua, kit, no, KTLA, ti she me yua. No, ho ko wo no. Tu ri shi te da ti she me yua tu ri no. Awe, ho ko wo, KTLA. Awe, be yo doi, u, da ple. Le ko da ple de ki ple. Ya ba. Ki ple. E ple. Bi yo gra do u shom ya hi. Ake, hi do u ple ple nya mo. Awe. Na ma ta na ke le ka chi na ko ple a. Le ba kwa, ba kwa da dro na mo ko ple. Awe ye. Ye he ba lo u da. Te ple da do chu lo te ple. Ti bu ko pua hi ni wai. Le cho. Apa menya. Di ti nya ti bu ko pua ni mo ti mo su ro da mu. Ma u ma sa ti bu ko pua ka ma ha ko ti bu ko pua da ti ka do no. Na kwa le de ti the wa bo de ba do cha phan na ne. Phan na ro lo ti nya ba.